วัสดีครับ le. สวัสดีครับ le. Ngaˬ hui Haiˉ Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ le, YouTube Lahu Voice Thailand hk'aw chehˇ maˇ k'oˆ naˉ, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo สวนนงนุช teˇ hk'aˇ lo shiˍ maˍ laˇ chehˇ mehˍ le. สวนนงนุช, สวนนงนุช tehꞈ k'oˆ ve chi hk'e จังหวัดชลบุรี cawˬ ve mehˍ le. Kaˇ leh naˍ, kaˇ leh naˍ g'a ciˉ k'oˆ taˇ laˇ mehˍ le. Ve nyi chehˇ ve chaw cawˬ law k'o le, kaˇ maˇ kaˇ ve ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui mawˬ chehˇ ve chi awˬ hk'e สวนนงนุชพัทยา tehꞈ k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui nyi chehˇ ve chi awˬ hk'e ไดโนเสาร์ tehꞈ k'oˆ ve le, ไดโนเสาร์ laiˉ ceuˬ cawˬ ve law le. Laiˉ ceuˬ cawˬ ve hk'e te leh, yawˇ ha le, awˬ ha te tehˬ ve le. Shawehˬ ve mehˆ mehˍ le, te tehˬ ve le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve awˬ moˍ yoˬ mehˍ le, สภาคริสตจักร kanˉ te paˍ yoˬ mehˍ le. Chi awˬ hk'e สวนนงนุช ก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมอยู่ในไลฟ์สดทั้งทางเพจ Facebook Haiˉ Laˇ hu yaˇ แล้วก็ทางช่อง YouTube Lahu Voice Thailand นะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผมรายงานสดจากสวนนงนุชชลบุรีนะครับ ชลบุรี ที่นี่ก็มีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพันไม้ต่างๆนะครับ มีการจำลองนะครับ หลายๆอย่างให้เราดูนะ นี่ก็สวยมากเลยนะครับ ถ้าใครมีเวลาก็ลองเข้ามาดู นี่ก็เป็นภาพจำลองนะครับ ไดโนเสาร์นะฮะ ตรงบริเวณนี้เขาให้เรามาถ่ายรูปกันนะฮะ Le chi teˇ hkui nawˬ mawˬ chehˇ ve chi awˬ hk'e สวนนงนุช tehꞈ k'oˆ le, สวนนงนุช จังหวัดชลบุรี le. Chi ngaˬ hui nyi chehˇ ve chi teˇ taw chi awˬ hk'e ไดโนเสาร์ tehꞈ k'oˆ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o teˇ k'o hk'e k'oˆ naˉ suh ไดโนเสาร์ le. ไดโนเสาร์ chi awˬ hk'e laiˉ ceuˬ cawˬ ve law le, yawˇ kaꞈ awˬ ha ceuˬ cawˬ ve law. Hk'e te leh choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ te teh ve chi hk'e awˬ hiˉ hkeh te teh ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e choˬ kaꞈ chi awˬ hk'e guiˇ kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ti teˇ kaꞈ hpehꞈ ve law le, laiˉ kaꞈ laiˉ ti yawˇ ve awˬ ti chi 2000 lai hpaˆ cawˬ ve hk'e ceˇ mehˍ le, 2000 lai hpaˆ hk'e cawˬ ve ceˇ le. Ceˇ le. A sheh, a shawˉ k'o miˇ laˬ leh chi teˇ hkui teˇ k'o mehˆ shiˍ k'aˆ guiˇ kuiˬ daꞈ le. Awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ le. Ceˇ le. Daꞈ jaˇ ve suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ le, yawˇ nyi haꞈ shaˉ leh awˬ hk'e chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca nyi la ca guiˇ tcuh la ve le. Choˬ kaꞈ lo le. K'ai jaˇ law mehˍ le, 2000 lai hpaˆ te leh le, chi pa taw leh awˬ hk'e kaˇ g'a ciˇ toˇ ve le. Haw kaꞈ cawˬ le. Haw kaꞈ cawˬ. Chi hk'e ไดโนเสาร์ te kuiˬ ve teˇ taw cehˬ ve mehˍ le. A sheh ngaˬ hui kanˉ teˇ cawˬ tcuhˉ toˇ ve chi le. Hk'awꞈ nawˉ kaꞈ daꞈ jaˇ la le. Teˇ nyi le. Daꞈ jaˇ mehˍ le. Le, chaw paˇ k'o hk'e te la mehˍ le. Daꞈ jaˇ mehˍ le, ไดโนเสาร์ chehˇ kuiˬ teˇ taw yoˬ mehˍ le. Hk'e cawˬ ve le. Awˬ ha daꞈ jaˇ mehˍ le. Le. Daꞈ laˇ le, daꞈ laˇ le. สวนนงนุช k'oˆ ve mehˍ le, สวนนงนุช ชลบุรี cawˬ ve le, จังหวัดชลบุรี Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ cawˬ ve yoˬ le chi ve hk'e. Chi ngaˬ hui yaꞈ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ le, ca guiˇ to la ve le, nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. A sheh teˇ hkui teˇ kaꞈ maˇ g'a, awˬ ha maˇ g'a te maˍ laˇ le. Ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ ve mehˍ le, chaw teˇ ha hpaˆ hk'e laˬ ve le. Hk'a peu-eˬ maˇ laˬ sheˍ ve le hk'e kaꞈ, teˇ ha leh 30 g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ k'oˆ ma le, chi teˇ pawˆ laˬ ve. Mehˍ le. อาจารย์แม็ก Le. Oˇ, guiˇ kehˬ daꞈ ve le. Awˬ yanˇ g'a teˇ k'o ca guiˇ la cawˇ lawˬ le, awˬ yanˇ g'a teˇ k'o สวนนงนุช จังหวัดชลบุรี cawˬ ve mehˍ le, สวนนงนุช จังหวัดชลบุรี K'o hk'e awˬ ha tiˉ chaw chehˇ mawˬ le. Chaw teˇ taw teˇ mehˍ le, haˍ teˇ hkui oˇ paˇ awˬ k'awꞈ k'ai kuiˬ cawˬ heꞈ k'o htoꞈ maˍ laˇ dawˇ leh le. Chi ve a chi teˇ taw chi a sheh ngaˬ hui ca nyi ve awˬ hk'e, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ nyi haꞈ shaˉ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve suhˉ viˆ teˇ g'uiˬ cawˬ naˉ, oˇ hk'e ve ti ve teˇ g'uiˬ le, maˍ laˇ chehˇ mehˍ le. ขวา ทำไมเอาคุณไม่พาหนูมาด้วย ทำไมไม่พาหนูมาด้วย Le maˇ jaˇ mehˍ le chaw. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ mehˍ le, shehˆ pawˆ la ve a. Le, ngaˬ hui geh laˇ ve a, awˬ nu teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai ceˇ mehˍ le. ท่านใดที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาขึ้นรถ รถรางของเรานะคะ Mehˍ le. Chi ve awˬ ha hk'a peu-eˬ ve yoˬ mehˍ le, chaw hk'aw ve. Chaw hk'aw ve le. สวนนงนุช พัทยา ชลบุรี k'oˆ ve mehˍ le. Teˇ ceuˬ le le ca cawˬ peuˬ la mehˍ le. เพราะมันเปลี่ยนละ ขึ้นได้เลยครับ ขึ้นได้เลย รถของเราจอดอยู่ฝั่งขวามือของเรา ขึ้นได้ทุกคันเลยครับ จากคันแรกมาเลย ตรงนู้นเลย Teˇ pawˆ hk'e, oˇ teˇ kaꞈ k'awꞈ suhˍ guiˇ maˍ laˇ ceˇ mehˍ le. Laˇ hoꞈ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ laˬ paˍ lonˉ. Laˇ hoꞈ paˍ lonˉ mehˍ chi. Laˇ hoꞈ paˍ lonˉ yeˬ chi. Awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ ve. Laˇ hoꞈ ma maˇ g'a hk'e te leh yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ leh shu vaˇ k'ai ve le. Battery peu eˬ te chehˇ law le, battery peu eˬ te chehˇ law mehˍ. Teˇ hkui law sheˍ mehˍ le, nuˇ na awˬ htawnˍ maˍ laˇ te leh, kuiˉ kuiˬ daꞈ jaˇ law le. Kuiˉ kuiˬ daꞈ jaˇ law. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ mehˍ le, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ. Teˇ pawˆ lehˬ law nyi tiˉ yoˬ le. A lo, ha te a ve, hpfuhˇ hk'aˬ ma maˇ ca peuˬ a naˍ maˇ suhˍ le chi teˇ g'uiˬ te a ve. Haˉ pui shiˍ chi teh ve haˉ pui shiˍ kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ laˬ ve teˇ g'uiˬ cawˬ law mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ law. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ laˬ ve haˉ pui shiˍ tiˉ mehˍ le. Cryptocoin k'oˆ ceh mehˍ le, awˬ meh kaꞈ k'ai jaˇ law le. Chi a chi teˇ hkui ngaˬ hui mawˬ ve le. โอเคครับ ก็เป็นการพาวนชมสวนในขากลับนะครับ ตรงนี้เป็นหุบเขาไดโนเสาร์ หุบเขาไดโนเสาร์ แต่ก็จะ เป็นตัวที่คอยาวที่สุดในโลกนะครับ ซ้ายมือของเรา ใช้เวลาปั้นตัวละ 3 เดือนด้วยกันนะครับ A lo, dinosaur lo te ceh mehˍ le chi a ceh. Shehˆ ha pa hk'e te ceh le chi teˇ hkeh teˇ kaꞈ le. ปั้นตัวละ 2 อาทิตย์นะครับ Chi a hk'e nyiˇ shiˉ hk'e g'a te. นี่เป็นศาลาสไตล์ของเชียงใหม่นะครับ นี่ชื่อว่าศาลาศรีเมืองนะครับ มีพระองค์พระประธานอยู่ข้างบนอายุมากกว่า 100 ปี ศาลาศรีเมือง ceh le ceh mehˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha. โอ้ มีหมาแพนดี้ด้วย Chi a hk'e ฝรั่งเศส ve สวน ceh mehˍ le. Ceh mehˍ le. Uiˍ jaˇ ve suhˉ ve hk'aw lo le, Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo รูปปั้นสัตว์ต่างๆ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาปั้นมาตกแต่งเอาไว้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้เด็กๆ นะครับ Teˇ chi moˍ cawˬ law k'o chi kaꞈ naˍ baꞈ teˇ ca geh ve k'oˆ ceh mehˍ le. Suhˉ ve hk'aw uiˍ jaˇ ve สวนนงนุช tehꞈ k'oˆ ve le, จังหวัดชลบุรี le, พัทยา awˬ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ พัทยา ca guiˇ la k'o chaw ca guiˇ la hpehꞈ ve le. Kaˇ tcuhˇ laˬ kaꞈ maˇ vuiˇ law le, พัทยา teˇ taw. Teˇ paˆ kaꞈ le, teˇ paˆ awˬ hk'e mehˍ le. Chi a sheh laˬ hpawˇ hk'awꞈ maˍ laˇ ve naˉ ne le. ครับ สมเสร็จครับ สมเสร็จ ผสมอิฐหินปูนทราย ปั้นมาเป็นสมเสร็จเหมือนเดิมนะครับ เอ้า ไม่เสร็จซะแล้ว ต้นคานูทรี Awˉ kaꞈ lawˇ lawˬ le awˉ kaꞈ. ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของสวนลิ้นแม่ยายนะครับ เป็นชื่อพันธุ์ต้นไม้นะครับ เป็นไม้ที่อยู่ในตระกูลลิ้นแม่ยายทั้งหมด ลิ้นแม่ยายเหรอ ลิ้นแม่เมีย แม่เมียเนี่ย ลิ้นยาวขนาดนี้เลยเหรอ Le a peuˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ hpaˍ k'o maˇ g'a gaˬ la taˍ le vuiˇ leh, chi pa taw leh hk'e, ถ่ายทอดสด leh maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Ka te cawˬ caˬ tcuh tuˬ ve chaw k'awꞈ la hpawˇ chehˇ ve le, k'awꞈ la hpawˇ. G'uiˇ kuiˬ daꞈ jaˇ mehˍ le. Haw kaꞈ cawˬ le, haw ciˇ ve kaꞈ cawˬ law le, haw pawehˇ te ve kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haw pawehˇ te ve maˇ g'a mawˬ le. แม่มด tehꞈ k'oˆ ve haw teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le chi kaꞈ. Suhˉ cehˬ k'o tcuhˉ suhˉ mehˍ le chaw te te ve le. Daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ a suhˉ cehˬ teˇ cawˬ ve awˬ ti teˇ mehˍ le. Teˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ teˇ ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่เราปั้นเองครับ เรามีช่างปั้นเองนะครับ Yawˇ mvuhˇ hpehꞈ ve k'o Skywalk le, yawˇ mvuhˇ hpehꞈ te leh yaꞈ k'aw juˇ toˇ kuiˬ le. Te law mehˍ le, chi hk'a cawˬ zuhꞈ mvuhˇ haw daꞈ jaˇ naˉ mvuhˇ hpehꞈ k'o k'o leh. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw nyi loꞈ e ve le loꞈ e htaˇ, yaꞈ k'aw kaꞈ teˇ cawˬ juˇ loꞈ e. Cawˬ leh a, อันนี้เป็นสาย 14 สายพันธุ์ครับ เป็นของประเทศไทยเราทั้งหมด Chi hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi mehˍ le, dinosaur 14 ceuˬ ve. นะครับ Oˇ gaˬ la le. Eˬ, gaˬ la mehˍ le. Chi mehˍ le. Gaˬ la le. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˬ kuiˬ gaˬ la mehˍ. Le. Ca nyi nyi mehˍ, ngaˬ hui teˇ moˍ le, kuiˉ kuiˬ daꞈ laˬ kuiˬ ve naˉ le. Yehˬ chi daꞈ le. Ca keu laˬ k'o le, oˇ ka piˍ lonˉ tuˬ tehˬ law mehˍ le ce. Ngaˬ hui guˇ chehˇ ve chi awˬ ti chi awˬ hk'e สวนนงนุช tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. สวนนงนุช Tropical Garden k'oˆ ce mehˍ le. ชลบุรี awˬ cawˬ ve, ชลบุรี. Hk'e k'o, tawˆ e hpawˇ chehˇ ve mehˍ le, ngaˬ hui tawˆ e hpawˇ chehˇ ve. Oˇ hk'e le, ngaˬ hui loꞈ la htaˇ hk'a chi cawˬ paˇ laˬ ve mehˍ le. Laˬ htaˇ hk'a cawˬ paˇ laˬ ve le, teˇ pawˆ lehˬ k'oꞈ e htaˇ ve. Viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi ma ceh teˇ yoˬ le, teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh g'aꞈ nyi laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Shawˉ teˇ pawˆ daꞈ daꞈ ve nyi kuiˬ cawˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ htawnˍ maˍ laˇ mehˍ le. Loꞈ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ le, awˬ bon jaˇ chi ma teˇ